Anak kamu pilek tapi bunda tipe orang yang nggak mau kasih obat. Ini jawabannya. Gunakan essential oil dari Babyo CNF ini. Ini essential oil yang masih satu produsen dengan Fresh Care, tapi ini khusus diformulasikan untuk kulit si bayi karena sesuai hangatnya untuk kulit si bayi. Jadi sangat aman sekali karena ini juga sudah BPOM dan juga halal. Buat bunda yang tertarik dengan Babyo CNF, bisa juga sekalian beli dengan paket lainnya yang merah untuk perut gembung, yang hijau untuk gatal-gatal.